Sesuatu yang bukan pada tempatnya nih. Jadi nggak sinkron, di mana satu sama lain itu nggak mendukung faktor-faktornya. Apalagi dong, Wan? Gini, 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 gini. Gimana kalau ana kasih taunya di tempat es teler? Supaya kepala antum ini dingin, akhirnya bisa menimbulkan Semua anak-anak ikut. Potensi perpecahan di Makmur semakin terlihat. Kalau bukan karena amanah almarhum Bang Jali, saya tidak mau lagi pegang pasar Makmur, Bang Toy. Dan gua minta lu jangan pernah putus asa. Terus ikhtiar, serahkan dan kembalikan itu semua sama Allah. Semua udah ada kapasitas bebannya masing-masing. Allah Maha Tahu. Pesan gue, belajarlah untuk selalu mengalah. Sampai tidak ada satu orang pun yang mengalahkan. Belajarlah untuk selalu merendah. Sampai nggak ada satu orang pun yang bisa merendahkan. Lebih baik mati sebagai pejuang daripada hidup sebagai pecundang. Banyak-banyak sujud sama Allah. Allah musta'an. Maaf, Bang Boy. Allah musta'an itu apa, Bang Boy? Allah tempat meminta pertolongan. Allah musta'an. Kalau nggak usah takut. Lu yang sabar. Sampai kapanpun gua akan bantu. On the sky, semangat terus, Bondan. Bray. Gue cabut dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Mak. Ini cobaan buat gue. Allah akan menguji orang-orang yang beriman kayak gue. Aduh, sakit, Man. Tenang, ini ujian. Kok berhenti Sudah beres. ngobatinnya? Ceramahnya. Masih belum percaya juga? Astagfirullahaladzim. Maksud lo apa, Ndro? Masih belum jelas? Sebelumnya Diki, terus gue, hari ini lu. Ini strategi perangnya Rohmat. Besok-besok bisa jadi Bondan lagi yang bakal dihabisin. Si Mama gondrong. Kau jangan asal bicara. Belum tentu juga Rohmat yang menyerang. Menurut lu siapa? Siapa ya? Cuma Rohmat yang punya masalah sama kita. Udah susah dibilangin loh. Sabar. Sabar adalah salah satu ujian dari Allah buat orang-orang yang ingin bertobat. Kayak gue. Shh. Jadi mereka tuh siapa sih, Boy? Gue masih nyari tahu tuh bocah-bocah baru siapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak Apoy jangan lupa, nanti Nak Apoy harus datang jam 3 sore. Bulek sudah menyiapkan acara tersebut dengan sangat matang dan dengan sangat terkonsep. Jangan sampai tidak datang lagi. Jangan banyak ngomong, ndak usah trigis, ndak usah banyak bertanya, ndak usah menyiapkan sejuta alasan karena alasan-alasan itu tidak bisa diuangkan. Insya Allah jam 3 Apoy pulang boleh. Harus. Iya boleh. Naufi, Nak Faang, Nak Tommy, jangan lupa. Nak Apoy diangetin. Ingetin, boleh. Alasannya Nak Apoy itu udah basi. Biar ndak basi, harus diangetin. Bulik permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, acara apaan sih? Gak usah kep. Gua kepo sama orang. Kalau mau bukan orang mah gua kagak kepo. Apalagi sama lu yang gak jelas orang apa bukan. Lo tau gak lu kepo? Apa? Ketemu poi. Iya. Hampir saja, Wan. Ambo cakal ginjalnya. Iya Wan, aneh sama Irman bakalan tempur sampai titik darah penghabisan Wan. Tapi udah buluk terburu datang. Ya, mereka kabur. Sudahlah. Udah. Ah, gini. Alafu banget ya, Ana itu nggak tertarik soal hal-hal seperti ini. Ana nggak tertarik dengan sesuatu yang berbau kekerasan karena bukan zamannya lagi. Ini zamannya otak bukan otot. Di samping itu Ana ini kan jiwanya memang lemah dan lembut. Jadi ya nggak nyambung lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada apakah gerangan Mas Ismet? Nggak berhasil, Wan. Nggak berhasil? Padahal saya udah ikut sesuai anjuran Wan Faruk. Tapi ya... Oke. Kalau nggak berhasil berarti ini ada sesuatu yang bukan pada tempatnya nih. Jadi nggak sinkron, di mana satu sama lain itu nggak mendukung faktor-faktornya. Apalagi dong, Wan? Gini. Gimana kalau anak kasih taunya di tempat es teler? Supaya kepala antum ini dingin, akhirnya bisa menimbulkan ide-ide yang cemerlang dan menjadi solusi bagi masalah antum. Emang harus begitu, Wan? Ya terserah, ini saran ana. Ya udah saya ikut. Ya. Ana tinggal dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Antum ini banyak pikiran, kepala antum panas, belum lagi jelnya. Apa? Es teler Wan Faruk. Kita hampir teler tadi dikeroyok. Hah? Tapi telernya Wan Faruk. Sudah, diam saja. Mas, diam. Assalamualaikum, Nak Fatin. Waalaikumsalam, Bule. Nak Fatin sendiri? Iya, Bule. Emangnya kenapa ya, Bule? Enggak apa-apa. Ya udah, Bule lagi ada urusan lain. Mang Dharma kemana ya? Mang Dharma kebetulan lagi nganter barang ke depan, makanya Fatin di sini. Bule mau belanja apa? Kita lagi punya stok baru, kerudung baru, sajadah. Enggak. Nak Fatin, Bule mau tanya. Nak Fatin kira-kira mau sampai kapan sendiri seperti ini? Oh, mungkin sampai Mang Dharma datang ke sini, Bule. Apa iya? Bule pikir Nak Fatin akan sendiri sampai Nak Faang mengikat Nak Fatin di depan penghulu. Ya udah kalau gitu Bule permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang Dharma kemana ya? Kalau kepala kita adem, ngobrolnya juga... Wan Faruk! Ada apa Mas Toto? Anda lagi sibuk ini. Itu Wan Faruk, sarannya kemarin sebentar ya. I love you ya. Ada apa? Itu sarannya Wan Faruk kemarin. Keren banget. Ah, alhamdulillah. Apa kan Ana bilang sekarang.